Juga. Ngapain aja lu? Tidur. Ya udah pasti tidur. Kenapa lu tidur? Ah? Tunggu, tunggu. Duduk dulu nyantai. Nyantai, bro. Tadi ada kebakaran di mana, Nya? Sini. Mana? Lo tau gak sih tugas lo apaan, bawang putih? Tahu, Nya. Apa? Nyuci, ngepel, terus ngasih makan anak beruang nih. Kata Pak RT, sesama beruang kagak boleh saling menghina. Kata Bu RT, boleh. Jangan diperpanjang. Deh, gini. Sekarang mana makan siang kita? Hah? Makan siang. Ah, Maafnya, belum siapin. Capek dari subuh nyuci mulu. No, baju pelangganannya. Masa saya suruh nyuci sofa sama kasur? Kudu dicuci juga. Susah. Lu berani di sini bawang putih. Iya. Bawang putih itu kalem. Kalem. Kagak boleh begitu. Iya. Itu emang udah tugas lo. Itu emang udah tugas lo. Iya. Tugas lo nyuci sofa, nyuci apa? Masih mending lo daripada gua kasih di nyuci pesawat tempur. Gimana tuh? Ya udah, sekarang lo bikinin nasi uduk buat makan siang kita. Sekalian nasi tumpeng juga. Iya. Hah? Penonton. Jadi katanya mau itu kali ya selamatan. Bikin nasi tumpeng. Protes aja sih lo. Iya, iya. Penonton. Masuk. Masuk dong. Kita yang ngasuhnya. Belum mateng. Assalamualaikum, kita datang. Waalaikumsalam. Salam. Assalamualaikum. Cuman niatnya. Niat, niat, niat. Oh, Umi, Umi. Buat pelanggan kita yang satu ini, kita kasih diskon banyak. Tenang aja. Anu, ibu, anu. Anu. Pok, ini baju ayah mahalnya setengah ampun ya. Lu pade harus nyuci ini baju hati-hati. Dengan perasaan. Nih, ayo contohin nih cara nyucinya. Nih, gini. Lu mau nyuci mau nyinden nih. Kita sini, sini. Ayo contohin ya, ayo contohin ya. Lu nyatunya kayak mancing. Lu nyuci udah kayak iklan sabun mandi. Biarin aja. Pak, baju ayah jangan lu tarik-tarik ya. Nanti rusak, mahal gitu loh. Nah. Pokoknya entar oleh ayo balik lagi. Mau ambil ujian. Iya. Itu malam ayo mau ke pesta. Oh, itu ya. Itu aneh, nontonnya baju itu loh. Lu jangan banyak lu, mau ngimeng lu. Amin nang ngantel, Mas. Jangan ngelenek-ngelenek gue, ini udah dari tononya. Oh, gitu. Nih, kalau kagak jelas tarik. Jelas kalau kayak gini, nah kan nggak jelas lagi. Udah kita SMS-an aja ya. Boleh, bisa. Ini, pergi. Tunggu. SMS. Emangnya di kamu ada HP gitu ya? Ada, lu aja kan. Rio ini. Oh iya. Ya udah deh. Lu hati-hati lu. Iya. Beres. Udah beres, beres. Boleh, boleh, boleh. Makasih. Bawang putih. Ada kerjaan buat lo. Bubur sumsum matang di kuali. Assalamualaikum, kita datang lagi. Lu jangan ikut-ikutin gue lo. Memo, Memo. Jangan ikut-ikutin gue. Oh iya. Tetangga pasti pada mau ngambil baju ini ya, cuciannya. Wah iya, Nom. Ember dong. Oh, Mena. Kita mau ke pesta, kita mau jalan-jalan sambil nyanyi-nyanyi. Nyut, nyut. Iya. Sabar ya. Udah. Sabar. Sabar ya, sabar ya. Bentar, bentar. Kenapa sih ngomong gak beres-beres deh? Bentar. Iya. Mikir dulu. Iya. Yang nyuci belum pulang. Si bawang putih. Nih, gimana caranya nih? Iya nih. Kan Aing bilang, tolek mau dateng. Apa, Bu? Sore mau datang. Awet, sudah nyedir beneran ntar. Gimana caranya? Ini nggak nyuci kan? Nganyut, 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 nganyut. Udah, Bo. Udah. Udah, Bo, eh. Gimana dong ya? Sabar, sabar, eh. Sabar, eh. Nggak bisa tahu Nggak bisa, gue. nggak bisa. Ini kagak bisa sabar. Iya, nggak bisa, Jangan semua dong. ah. Nih, gue mau nanya sama lo ya. Siapa bisa nganyut? Tadi Aipa lagi nyuci tuh. Terus tiba-tiba aja bajunya kayak ada yang tarik. Nah, ya udah nganyut. Nah, pas Aipa pengen kejar tuh, aduh. Airnya kenceng banget. Oh, lebay lu. Kalau bisa, yang lain kali lu nggak bisa kejar. Diam lu nyolonyut. Woi, orang putih. Lu pikir air laut harusnya kenceng tuh. Eh, pokoknya gue gak mau tahu ya. Iya, Lu kudu bener. gantiin baju mereka berdua. Gue kagak mau tahu. Tuh. Lu cari sekarang. Kalau nggak, ngotot yang ini lu. Mono, mono, mono. Iya, entah tali. Ah, Wah, lu ngeselin lu ya. wah, itu abang telin. Stop. Pokoknya gue gak mau tahu. Baju kita berdua harus ketemu, ya nggak? Pokoknya gue minta ganti rugi. Ya, gue juga minta ganti rugi. Iya, bentar lagi nulang we mau nali. Bentar dulu, tabang nyulunyut. Yang benar, yang benar. Ya udah, ayo cari ya. Panggil lu. Iya, nyulunyut. Maaf ya. Nggak, lagi dicariin kok ya. Panggil dicariin udah jam berapa nih? Jam berapa, jam berapa? Sabar ya, sabar ya. Gue bingung dah. Perasaan tadi skenario kagak begini. Ya udah, biarin aja. Yang penting asik. Yoi dah. Iya dong. Oke. Tapi nggak kan. Gini aja, gini aja, gini aja. Gini aja. Ntar Ko Cika sama Ko Michelle Balik lagi kabari. Ah, Iya. Atau enggak pakai baju kita berdua sama cakepnya. Hah? Pakai baju kalian berdua? Aduh, gak level. Kita kan biasanya kagak mungkin deh minjem-minjem baju orang. Ah, peran gembel aja lo, biasa aja bang. Mau bilangin ya, mau bilangin ya. Mana ada gembel laundry? Mau bilangin ya. Baju kita tuh mahal. Nggak mungkin gua pakai minjem. Ah, lu pikir lu pakai otak, nggak pakai otak. Pikir. Baju pikir dong pakai otak. Pikir. Lah orang bajunya udah nganyut. Si bawang putih lagi nyari. Ya makanya lu tanggung jawab dong. Gimana sih lu? Iya. Sekarang lu pada pulang dulu ya. Iya. Ah, stop. Bagaimana tanggung jawabnya? Sejam lagi balik lagi aja ke sini. Iya. Ya, lu gila lu kata gila gua nggak pakai ongkos lu. Ntar ya, ganti ruginya kita tambahin ongkos juga lo pada naik apa tuh namanya ketek. Berapa lu mau ngasih gua ongkos? Satu perak ya. Hah? Iya. Satu perak. Iya, udah. Ini jangan dulu, jangan dulu. Satu perak masih banyak. Kapan lu? Tapi- Buntelan lu. No, no, udah 1 menit katanya. Udah. Pokoknya 1 jam lagi gua datang Iya, ke iya. Lu gua makan nih. Kalau gua. belum Ya, ini satu lagi. Bawang putih bener-bener. Bawang putih, mau ngapain lagi lo kemari? Ya teman-teman, gimana dong? Baju yang tadi saya cuci udah nganyut. Nah, kudu ketemu tuh. Sekarang? Iya. Kita mesti cari kemana lagi? Lagian sih lu keganjenan sama Bang Somad. Habis bantu mah hilap deh. Tapi bantuin ayah ya. Tak kalau udah ketemu traktir makan deh. Bener ya? Iya. Janji ya, janji. Yaudah yuk, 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 yuk. Bawang putih, ayo traktir pisang ya. Iya. Yang banyak nih. Ayo, traktir dadah. Ayo kacang, ayo kacang. Kumbang. Ayo dadah. Penonton! Masa tadi di jalan dibilangin kayak bunga mawar. Wangi dong. Kalau dia nih kayak apa? Kayak apa penonton? Dasar playboy cap jangkrik lo ya. Lah, Bilang mau kenalan, mau diajak pacaran, tuh udah ngarep-ngarep pengen diajak pacaran. Tahu-taunya bawa ke semak lain. Sini. Sini Akang. Dia mau nyinden. Situ pengkhianat. ya udah. Kalau emang abang ada salah, maafin abang ye. Maafin abang ye. Maafin abang ye. Kagak, Abid, abang mata ninggalin aku, Ti. Kok Ade jadi gitu sih ngomongnya? Iya, abis abang bawa cewek lain ke sini. Ah, mau minum cucu? Ini. Udah pergi. Ngeselin semuanya. Bawang putih, kalau gitu abang pergi dulu ya. Hah, mau pergi? Ya, sama dia. Ya, Bawang putih. dia di sini aja. Tapi tunggu. Sebelum ayah pergi, boleh nggak ayah cium Ade? Boleh. Ya udah. Udah ayo kita pergi. Penonton! Biar ayah udah dicium, tapi dia pergi. Bagaimana dong nasibnya? Ya, ada nyulucut lagi. Gue dulu lu nyari baju gue, lu ngapain di sini duduk-duduk lu? Nyali unuk-unuk. Baju gue nganyut. Apa? Baju gue hanyut. Mana kalau baju gue? Penonton. Lihat baju itu nggak? Ah, Non Cika, lagi dicari. Ini nih mereka ikan encuk kan. Kenapa dia ngomong temennya ya? Mana baju gue? Lu jangan sekali-sekalinya kalau kagak bisa dapetin baju gue, lu bakal gue potong-potong jadi 13 lo. Ah, nyuluk-nyut. Ntar lagi cari ya. Iya sekarang kan jadi begini nih gue. Sekarang lu cari, lu jebol ke kali. Lu berenang, lu cari baju gue sampai ke dalam-dalam. Hah? Mata aku tuh berenang. Bagaimana? Ya iyalah. Tadi samain sama ikan lumba-lumba. Lah emangnya lu ikan petut. Ya udah, Lu jebol sekarang. nyebul. Jebol. Lu yang nyebul. Jangan gue dong, kan gue yang nyari. Baju gue kan nganyut sama lu. Jebol lu. Nyebul. Hah? Nyebul. Jebol. Lu aja dah. Gue. Hah? Gue sama lu nih. Udah, aja. Kita duit dulu. Nyuin. Duit. Gue menang, gue jangan lah.